Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet, harumwa ila miadi ila nikana ya ukaya ngaridjo kaya pvwadzima sinanyi, pvwadzima ne dhwamana jimla mhuu wahe le shirika la ntsole yahe maraiya, ONICOR, Mirwat Abdou, ngaridjo ndo kaya ye mdzima mengoni mwa wandru ikao leo washangiriya ngwao dingoni mwa yezi ya Rais Colonel Azali Assoumani. Wakati unu baadhi ya shabakati la internet ya ngaridjihundrao harumwa lisiwa la Ndzuwani, rihundru ye furswa ya dhahabu inu ya ukaya rishinde ritsanganyihane pvwadzima nasi nanyi ili ridunge ngayo ha ngayo, ngayo ha ngayo ze fikra mbali na mbali zilemao yentsi pvanu rizambao. Ngaridjo kaya Rais Azali Assoumani hatsauwa ya ukaya leo Wakomori wake pvwadzima ha faida ndzima ya uunda yontsi. Yo nde maana rapara ye dhwamana jimla mhuu wahe le shirika la ONICOR, Mirwat Abdou, ngaridjo kaya ye mdzima wakati unu ikao hatrende mbeli yahe yezi ya Rais Azali Assoumani. Marahaba mendji, bwana dhwamana jimla, wakubali kudja djeri hadisi pvwadzima sinawe, Wakomori, ro walo hundani, ro walo pvondze, ngwaona nyora ya handza wadjuwe ye hawa ivumao harumwa lesiwa la Ndzuwani, pvo ridjuwao ukaya itarehi 23, wandru wakaulindiya mashangaza mahuu yatolwa uhusu walo kinyume nanyi, ye hawa ngiyo namnadje harumwa lesiwa la Ndzuwani na harumwa jimla yahe masiwa, bwana dhwamana jimla. Marahaba mwananya Nono, ikao, alhamdulillah, nishukuriya ukaya ho wakati wa manga ulawana na hutowa izi habari za information au niveau yentsi ya Komori ndzima. Shuhu shida marahaba. Ala hakika, kabla ya udja ningia harumwa isuala ikao ndo ndzisa, zo sabiki nipvoshele marahaba hamwando Komori yo kamili, nisabiki nipvoshele marahaba hususwani shisiwa sha Ndzuwani. Shisiwa sha Ndzuwani ikao shinde shanilea. Shisiwa ikao, ala hakika, nisikubali uka leo tsitanabahi huka amba Wandzuwani waelewa, Wandzuwani kawazia wenda na huelewa. Wandzuwani waelewa, Wandzuwani kawazia wenda na huelewa maana ndi. Yo na faswida. Faswida hukamba Wandzuwani wao wana mengoni mwa wana pande ya Komori. Baanda ikao wao wana mengoni mwa wana pande ya Komori, wabuzoelewa huka pvani mwanadamu udzwala, alewa, asoma, sa iyo adjongia harumwa maesha ya hazi. Izi étape zo pia mwanadamu ikao ndazipvirao, haina étape pvapvo yo ne faswida yayo. Ipvo nuhambia uka leo Ndzuwani, mana nahambia batsi wapvosheleya marahaba. Wandzuwani ndo ukamba leo, baanda wapvire ze étape zizo, waelewa amba ntsi, mwanadamu wakati ulo harumwa ntsi, ntsi yo kaidjendesa tu be pvoka daula. Eke daula harumwa ntsi, faswida pvapvo, bimaana, yo trendewa na mndru. Eke mndru leke ude trendeya, mkadjo djambia tu amba leo wambe mfaume, au wambe kadhi. Be mfaume ule, waya votewa, tsaulwa no umma wa Komori. Alhamdulillah. Wakomori wakubali, rono makandida wakada, konsa wa Azali. Azali wakati atsaulwa, ikao waye ndo président wa ntsi, wandzo no mkubali. Be wakati nde wowo, wakati Azali akodjwa votewa, umma wa Komori wontsi yao, wao ndo mtsashiya rais. Amba rais ratsombeleza hulawana ne ntsi yatru inu. Baanda eka ntsi yatru ikana balibali, aswi. Ibalibali yo, idje ipara dala wakati pvwadja pvwafanyulwa mahadisi ya mwishiliano harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Wakomori wametia katako. Be wakati Wakomori wakwenda wanda waparane Mwali, wakati wakodjo fanya likatiba la hudja ridjelelese ntsi, nde wowo Wakomori wahisa amba setso kao, likatiba linu baanda radja ralifanya, rifanye tourner yisa, Zo djuwa wantru rakentsi, wantru wabuze wangaliye, ipvili ya ki, ipvili kaya ki, idjuwe rekebishiwe. Ipvo nihwambi bwana Nono. Trongo zini harumwa zahusu na mkabala wa katiba la mwani. Wakati Ikililu alo pvanu, Ikililu wakatsa shona wa Komori, waja wafanye zini ikao leo, wakati Imam Azali aja renga yezi, aja zifanya. Be Ikililu, ameza mba wakati uka mshashi, mana kaisa rumia yezi yahe presque piyo, aona pvakatsujwa rangi akitiya, harumwa ihazi yo, kashindi madza, ha wakati ikao, ni wakambakia. Imam Azali, wakati aja, ne akaelewa ifalsafa, ne ika wenda kame ngoni mwa wakati ndiye trongo ini, harumwa wakati yo. Waye huzongia, na waya kubali amba wa Komori, tsikia, tsikubali, nisija, rije rifanye mbadilisho, maude namna mwatsaha. Rifanye tournée yisa, tournée banda yisa, vwa bandu za kanuni lazima no wantru wazirekebeshe, vavo leo wami ikao tsika de ubaba. Wezi ndrongo zo, tsikubali leo nije rifanye zini ikao za wa Komori watsaha. Wami tsirongoa amba djede wami wakati unu, tsatso kubali. Ike nije navotewe, kayafanya karama za maha, nije niuwe manda yangu, na djere. Ile kaka ntrongo nyangu. Harumia harumia usuje wako. Usubuti. Zena usubuti wako. Zena usubuti wako, yani usubuti lo rumia waye. Ile de yenye so mwanadamu ikao za kweli, ana imani nsi. Akubali. Aja abua. Mahadisi yandisa. Mahadisi wakati yandisa Nono. Wawe. Harumwa shabakati internet ya uka. Wafanana wawe waka. Basi, wakati ya matsi ya rabulwa, zi parti piyo za Komori zika. Warenge fu. Riwono, zi intervention za wakati kauri wakofanya zi campagne, za hushinda waeleze umma wa Komori, washinde waelewe falsafa ya rongo itsashuwa. Zi parti zo piyo zika. Bali ye parti Juwa kaidja kubali ukantsi harumwa mkuntsi. I parti Juwa ikana ma représentants. Hala hala unono. Sidai. Ya mavoto ya wa ungu hawa janibu za wandru personnalité wakaya harumwa parti Juwa, wakubali wadja wakantsi. Be ye parti wiyo, en terme ya parti, le parti Juwa, c'est Sambi. Vale, vale, non, non, tafadhali. Vani, oui, oui. Na kubaliani. Vani, neka rongoa parti. Ili ntsi dabo. Vale parti, wo ndo umma. Umma ule ka wo ndo ujero vale, wao ndo wakubali wo leo wahurenge wahentsi amba wo ndo dhwamana. Wakati umma ule wahurenga wahentsi amba wo ndo dhwamana we parti yatru. Fasu ya vavo. Tsi ndo ujumia dictature wa yisamba ya ngulitsa hao, ndetso pase hao, yo mwitsa hao wani wengi ketso pase. Nsa mwambia amba wakati ule, lijuwa, lika, litondo hambi, lizindji. Basi, lizindji. Voilà. D'accord. Be almuradi, lijuwa lika. Lijuwa ukalo laka. Wa Mungu. Sisi renga mba litondo ha, litondo ha, kala tondo ha. Kala tondo ha, hauka Ahmed Hydrocarbures, hakaya hunu harumwa côté ya hanyu, Docteur Sunhaji, halikadhalika, hakaya harumwa e côté ya hanyu, Dolpic, ikao nde coordinateur mhuu wahe ma préfet hunu harumwa lesiwa la Ndzuwani, wo wararu, wo madhwamana wahuu wahe parti Juwa, wakaya harumwa e côté ya hanyu. Ibrahim Ahmed Soulé na Barwani, wangalia Mwinyi Baraka. Yani, tsandza rike wadhwihi, mirwati, ili waridungao wa eshele tarehi. Ok, bon. Naam. Almuradi bimaana, nsa mwambia amba zi parti piyo zika, fasiri ya vavo, ta ulolo juwa. La ukana tsi lo litondo ha, be ulo lika ha juwa. Juwa modéré, pas modéré, juwa démocrate ou pas démocrate, almuradi juwa lika wa baadhwi ya ma éléments juwa, na wo wantru wo baadhwi ya ma éléments wo, waka na wantru waka dingoni, waka. Kabaka izo, halikadhalika zadjiri, harumwa e parti Juwa zihundru, wadjau ye UPDC, UPDC, kaunga djoke mhuu wahayo, Mohamed Ali Swalihi, ikao kadja kubali ukantsi, sha wahundri hawanu, warenge fu. Wandjia harumwa ze assises. Voilà. Naam. Donc, bimaana, ifasiri ya vavo nsa mwambia amba izi assises zizo, izi parti piyo zaka Komori, zarenge fu. Baanda zarenga zile zafanyiwa, waelewa amba vavo Azali ajo djunzu, alawe, Azali mwana pvendze Akubali, yo nde namba, djende wa mtsatso kubali. Akubali arongoa mana ntsi démissionne. A démissionne. Ridja ringia harumwa iziara. Ringia tendo. Basi wakati rangia, pigwi zi parti zo. Wafanye zi propagande zawo, kavwasi wandru kawaishi. Zivote zandisa. Fama mndru mdzima. Pvani Mkomori, weyelewa haraka. Mkomori wakati adja mizambani, ayi. Unde Azali, ulera mavote vosi, leo adja kubali, ambilwa amba afanye assises. Akubali afanye zi assises. Wakati nde wowo, isharanshi zi assises. Shitwambe lazima na démissionne. Je wakati wale, ka umwambia Azali amba usi démissionne. Mana sharia la ukana shirongowa, be ikanyo karakubali. Izi, continue. Be wakubali wale mana sama bale, démissionne. Azali adja démissionne. Azali wakati a démissionne. Adja buwe nafasi amba kila mndru nagi tambuke. Wandru wagi tambuke. Izi vote zifanyiwa. Pigo. Nono sisi. Makandida 13. Voilà. Pia, warenge fuvu. Wakati warenga fuvu, zivote wakati zapvira. Karapara mtsana, ile à peu près ile kanton za midi 1 heure. Wamenzi luja la Wakomori na mneka udele ndawo. Wahafiliha. Nde wowo ndo wakimenyea. Baanda wote wakimenyea. Wakitwa mtsandzani. Leo izi vote, kavwasi harumwa idunia mafiha. Kawaona amba ni zi vote Komori, zende namna lazimwani, maraya wavote, et que zi résultats nde zinu. Zika zibaki leo, baanda zi vote zapvira, wananya wale. Baanda ika waka nkunu ndzima na isirikali ika ude yaka, après zi vote. Wadja waparane, wamunge mhono, wadja tsenge fikira za udjendzi. Rono za ufikira zadja, za ufikira ntrini. Nde zilami, za ufikira ntrini, nde mizumari, za ufikira ntrini, nde za attentat. Kwezi Wakomori. Wakomori walemewa. Wananya ka uludu walo amba ne, wana hukamba ne leo ma opposants. Rakolinda, rikie banga. Izi étapes zo pia zapvira, wadja kentsi, harumwa table ronde, watowe wo mafikira, hulawana na bumbo le ntsi. Kazaidjiri. Zabaki ontrini, warenge Facebook ya Mfarantsa, yaani yo mustaarabu wa dunia, ikao leo Facebook ini kaja tolwa, ike pvani, ya hidihitsa no teza ntsushe, no funtulu wandru. Warenge Facebook, wafanya amba ne Facebook, ndo nde dago, nde zintsambo, Facebook, nde dago la uteza ntsushe, Facebook, nde dago la uhabilia wanadamu. Leo Wakomori wende watukufu. Pvanu leo mnyanya, tsena jidibie, mnyanya wo wandru wanikao. Nde walo harumwa Facebook, wahila kuwa, ntsanu wambia ukaba, wao topare leo, labda mtinu watana bia ukaba ni kapvatsi wandru wake upile, kapvatsi wandru wadjibu, maana, pvale mjinga nda mporte wadjibu mnyawo. Wakomori ukakaswa djibu, wende wamba wale wajinga. Nefo wende wamba wale wajinga, Wakomori katsu mingi harumwa mgala, washu ujinga. Nde mana hadiswa wale. Oh, yo nde mana raredjei ukaya usiku wa djana tarehi 23, wamba ukaya ka Rais Azali Assoumani kadja signé e décret ya uconvoquer collège électoral, ya pvo randzi leo le 24, Rais Azali katsi président. Hunu, usiku wa djana ngasi harumwa lesiwa la Ndzuwani, ngarihadisio si ne maraya, ngarionao e maraya inamna wadjitamkao, ye hawa ngiyo harumwa hawa ya amani. Mfanya dje hata na leo, mirwadi huka we mdzima mengoni mwa, ani, mdjodjuwa, samahani, katsamba ukaya, wewe c'est l'enfant chouchou wa ho mdji wa Mirontsi, leo, harumwa politique, dje, mfanya dje hata leo pvalo stabilité harumwa lesiwa la Ndzuwani. No, bwana, no, ntsalo Mirontsi. Ni kalima loro bwana l'enfant chouchou. Wale wanadamu walo harumwa ezi Facebook. Yaani ndi wafanana wantru wale. Waikiamba mirwadi, enfant chouchou. Ntrongo iyo, iyo wataabisha. Be pvale, wasiwana na wingi. Wasiwana na ntrongo ikao leo, ikifanya. Nwambe haina mnene. No, no. Pvani, wakati nakozulagwa pvani tsikadimu tsiboshile marahaba. Wandzuwani. Wandzuwani. Ile tsero ngoto. Wandzuwani waelewa. wa Ndzuwani, wo mengoni, harumwa ye Komori, ikao mengoni mwa wantru wendji, harumwa masiwa ya Komori, eka wa Ndzuwani, wao haraka uelewa mana wo wantru wa shara. Shi shara. Wo ndo wasoma wendji. Wo ndo wasoma wendji. Na shi shara. Wa Ndzuwani waelewa uka leo. Samba kapvana. Samba uka haka, pvwaka shara, les accords za Fumbuni. Za accords zizo, wakati zafanyilwa zeza, Sambi le raja ngiya pvani, aswili ho, rikana ma président ndwezi. Wakana mandat ya 4 ans. 5 ans. Nifundishiya, nifundishiya, non, non. Naam, naam. Ma président ndwezi wakana mandat ya 5 ans. Ou président de l'Union, ndakana mandat ya 4 ans. Naam. Itarehi ya pvani. Naam, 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 naam. Donc, wakati Sambi aja, i mandat ya 5 ans ibaki, i mandat ya 4 ans ija ihentsiwe ifendwa sawasawa, irende ha 5 ans. Yaani leo, président de l'Union. Wantru wakana mandat ya 5 ans, so hubuza nwambiye, ya ma président de l'Union. Wakana 5 ans. Wa Union akana 4 ans, astaghfirullah. Donc, Sambi aja, wakati aja, ile yaka 4 ans, ayifanya 5 ans. Un. Wantru wandra nisa ubuze sharia de wasi wa Ndzuwani. De wanu wa Ndzuwani. De wasi wa Ndzuwani. Yaani nyi de wanu wa Msadjadja, yaani fasira. De wanu wa Msadjadja. Wasi wa Ndzuwani, ripvendza uyo Komori, hajao. Raona mba ne pvanu pvantru ngwe lazimu zibuze. Ha? Rengeleze zikengema, randisa. Ewa. Pvapvo mundru pvapvo. Sha kamdjatia Msadjadja, yaani Sambi kadjatia Msadjadja. Kabaike Msadjadja, tsena mreme bravo. Uyaendjeza i mandat. Na wanyu Wangazidja mreme bravo, wa Mwali mreme bravo. Alhamdulillah. Kabaike itsuko yosi. Be wakati de wowo. Ma président des îles wale, wakweli wa ma président des îles, ribuzu, ripvungudze zigarada zao, ridja ruwairi ma gouverneur. Wo nde wakati ule. Ruwairi ma gouverneur. Gouverneur. Rono. Msadjadja kapvani waloko waka ma président, sa mwezi, rono kati wa bataille na Denikila Fazul, rono namna iko wa bataille, kwanye samba kawakubali. Be, rangu wasi wa Ndzuwani rika nayo, rikubali amba wasi nde wengi, rikubali amba sharia sho zo buza, wakati wantru wakubali harumwa constitution ipase. 2009. 2009. Wangazidja kahima tia bwe pareni, wa Mwali kahima watia bwe pareni, rista. Wasta. Walipvi, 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 be wadja stahi hapvo. Wakati de wowo mbuze nimwambiye, bwana nono. Ikamba ne, harumwa shisiwa shilo président alawa, kapvwako ka vice-président. De wasi wa Ndzuwani. Ridja ridja mane pvwasi djuwa pvwakina vice-président. Sharia shile sha Fomboni, shile sha kovungudza modziro. Ridja ribuzu rangi tsamba, na hapvanu président de l'Union alawaho, watsodjuwa pvwakina vice-président. Itru harumwa sharia. Ravote, rikubali. Wangazidja stahi, wa Mwali stahi, wa Ndzuwani madzawo ndo waka wa patron, wako patron shito. Trongo zendelea. Izi! Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pvapvo leo, bwana nono. Ntsanu amba, Wandzuwani, wantru welevu, na welewa, na wantru wa sharia. Ngelo Wandzuwani kaka haina mnayo. Basi wantru wanu wari ngozi Facebook, wetisi balbal. Ah, tatati, ah, tatata, ah, loki mwana, regezi paperoli, ah. Na lusemiri. Wandzuwani keli. Kaka ntru wa droit. Wantru waelewa. Waelewa. Basi watsoka wa importer. Mwono jeshi. Non, non. Le 23. Mwono jeshi. Rono djana, ngarionao leo, ngarionao kaya Ndzuwani ngiyo harumwa hawa ya amani, harumwa ze reportage, harumwa ze micro-trottoir rizifanyao, maraya wa Ndzuwani, ngwastehiyo ye daula, ngwastehiyo ye sharia, izo ndizo rielewao. Be sho kaya ngapvo maraya, ikao wandjia harumwa ye falsafa ya ukaya, inde yatru 2021, inde yatru, sha ngarihisi ukaya harumwa mafunvu 80 harumwa 100 yahe maraya wa Ndzuwani, harumwa Harumwa ze reportage razifanya, rahadisi ya sinema raiya, ngarionao uka owindji ngwambao 2024. Basi pvo wandza mwambia amba Wandzuwani, Wandzuwani waelewa. Yo nde fasiri ya wao. Na pvao wandza wambia bwana, tsidjiviwa, za kweli. Tsifurahi, tsidjiviwa ukaya wadja Ndzuwani, ne udjo djwanyese dunia. Esikweli. Mana pvanu pvwana nyeka uleo, wodjifanya mbo ma journaliste. Na pvapvo intsu weni ya shu journaliste, ilazimu rende mwendo ta rivungudze ibalibali nika ulelo. Kila mtru asikifanya mbe journaliste, ahilawa, aifanya ntsu kazi lazimwani, aiwahikia msadjadja. Zo tsi shuhuli. Baadhwi ya wantru, tsitsoro wo ma journaliste. Ya wantru, ika ntrongo zo sena zo mbi. Be, ntrongo ndzima, non, non. Tsidjiviwa no mana udja Ndzuwani, wakati wadja Ndzuwani, tsi suivi mbapvi ze reportage zawo ikao wazifanya. Reportage zawo nsamini amba, non, non, wawe mtru ikao samini, ne introngo ini ikao ndo uifanyao, uimaîtrise usidjuwa. Tsi suivi, tsoni wantru ikao leo, wasi imani zamani, wasi ratayari, wasi rikubali nde 2021. Mode hali wakati nde wowo, wasalia nisamba wasi, wasontwa shara, leo situnge shara, ne shara ya shurungwa mane mpaka 2024, ne 2024, ya ikoma, pvwadjongia tsena deuxième tour yangina, ya Wangazidja. Tsi suivi ze intervention zawo, wantru ikao ndo wakozifanya. Basi tsimeza amba za kweli, Indzuwani kitambuka, ne namna ikao ndo ya kitambuka, basi tsena tsadjemba manono, yani, wo mdjawi, wo mdjasiri plutôt. Le fait ukamba ulawe, undjie harumwa ezi bazar, undjie harumwa ezi lindo, kwariya. Mana hindri nadjoriya, mi Mkomori, ngami harumwa ardhi ya Komori, Ndzuwani hunu Komori, mana hindri nadjoriya Mndzuwani. Nami ngamwenshi Moroni, ngamwenshi Ikoni, ngamwenshi dami na Wandzuwani. Tsikubali uka Wandzuwani walo Ikoni, wa Komori, yapvo mimi, ntsuna hata udziro wa uka hari ntsidje Ndzuwani. Ndzuwani ngudjo kaunifanya, ngudjo kaunirenda mi Mndzuwani. No mi Mkomori hama ndaye. Dje namna yalo Moroni, yalo Ikoni, yalo Mkomori. Mana hindri ni ntsodjo uka Mtsandu, ntsodjo uka Sima, ntsodjo uka Nyumakele, mana hindri. Ne Mndzuwani nge harumwa Ngazidja. Pvanu masiwa, isha tafautisha, mwana ma directeur, isha tafautisha, ni bahari, wo ya séparer zisiwa, sha siwa ndzima, lugha ndzima, dini ndzima. Kapvatsi Mndzuwani yadjo nishangaza. Ntsona Mndzuwani yadjo nishangaza, ngami shababi. Ngami shababi, ngami ushinda nihime nikombane na bani yangu. Na ndjari de haileo. Mana hindri ndjo kaushangazwa ni Mndzuwani. Hunu, ohatru, Komori, hunu Komori. Iyo, et puis, hazi ya matangazo, nge mruhusuo, nende, opvahanu ze kweli zilio, tsina udjo ubaki Ngazidja, ndo fanya illusion, na imagination, na imagination ya Wandzuwani, non? Il faut nidje, nidube mabangweni, nindjiye mozindoni, nindjiye wo misirini, nindjiye. Voilà, ça c'est le travail qui me permet. Yo nde mana bwana Nono ambia amba pvanu leo, zinu ikao ndo wasifanya leo, wasosalia, warongoa amba chapeau. Mana, wafanana wawe, waka lazimu no wakope, zinu zifanya leo. Washuke Ndzuwani, wadje, wadjarenge zima za kwetu. Juzi pvanu nde nala Ngazidja na kushuka Ndzuwani. Tsidungamana na journaliste, walo wadjikaza wamba ma journaliste. Apashiya pia, adja pvanu. Be tsielewa mbe hukaya kapashiya adja. Tsidjelele lundi. Tsielewa mbe hukaya kapashiya adja pvanu, akaelewa, akapreparewa. Wantru wale ikao nde walo ne Facebook za uparanga. Wafanye miudju za ndrongo wala kahikiri. Akaelewa mba ni Ndzuwani, yotsoka feri ku le 23. Kana baraka. Yo nde mana. Yahadja. Wayashuka. Mana ashuku, wakati ashuka, ile 23 ingia, leo pvanu mzungu wa tsamona, swali. Swali. Kasi nzivu. Tsimono na reportage Ngazidja. Ana ndo tsisa unyamba pvani. Pvapvandra dje. Leo rikarelo amba pvwakodjoka feri harumwa ile 23. Itsongo pvwantru watrulo serumu za damu. Pvwantru watrulo serumu za madji. Pvwantru wapvolwa o ampicilline. Pvwantru wabama. Pvwantru wapvelwa réanimation. Ha? E pvani mfanya jeshi, wanyu opposition mbaki pvani msilaba. E maraya. Wapvo karelewa. Tsurongwa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Masha Allah. Donc, ajaelewa. Yabo ubu. Ubutiha. Yewa. Wapvandele rukulamba ubu, ubutiha. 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 Ah, she mwana Nuhu, c'est de la rifuridja. Mwishe déclaration yahahe, randzi Farantsa, ngunikotwamaya. Ngunikotwamaya wa Komori ya ukaya, ze mpado zila zandzihwao Azali nalawe. Wandru watsusao ze banderoli, ho misirini, harumwa ze siku ya djumwa, ila nde mouvement yahao nao, zitso ule pvanu Azali ngudjoroha tsena, ngwakaza date, tsena wa prolonger mandat ya saya tsena ya uka Azali ngudjoroha. Bana, nono nzombe ndrongo ndzima. Pvale ndo kamba, tsisivumbua mtru mdzima apvo. Pvale ne murongoa opposition, ne rongoa mdzima wontsi mwenge. Waso proshara. Yaani opposition iwe ndzima yayo. Tangu riyo huvumbue mwana Nuhu c'est de la rifu ka mwangu wa mdji mdzima, mwangu wa Fumbuni yapvo ka. Aha, non, non, non. Na. Ne katso rongoa opposition, pvapvo au moni waye. Il est là-dedans. Au moni. Ntsana mbia mbe opposition yo ndzima. Ubutiha. Watubu. Ne watubu. Pvapvo wapvara nhasara. Yuli fasuli ya, ntsuambio. Ivo njo mwambia hali. Pvale Maître El Arif. Waye ndo porte-parole wa i opposition ikao opposition lombali. Kesi ntsiju. Yatsi ya mwendzo. Be Sami. Uka leo, zinika ude zavira, ulawana ni tati, inika udwaka wa i Azimio. Wengine mwao, watsonsa welewa, wajue i Komori ya leo. Be wakati de wo. Mbuze mwambie bwana. Pvalo Komorini, ila bwa wakati mwingi. Komori ukayala bwa wakati mwingi. Wa Komori wa ili wamba ne katso wala bwa tsena. Tsiono harumwa yuka ya wajabani, ufanya reportage. Ufanya juhudi zi daula. Ulawana ne zi investissement. Wandisa mwezi ulwa pvira hule Ngazidja, wanyisa mavare, wanyisa zi lapitali, wanyisa zi pont, wanyisa zi l'école, zo pia zanyisa tutia. Uja Ndzuwani pvanu. Wakati uja Ndzuwani, wantru wengi kapvo wona isikodi réalité ilo Ndzuwani. Uja wandisa mavare, ikao dia tulo la Lingoni. Dindi Lingoni. Dindi wenda Lingoni. Ina Pomoni, Moya. Ule nyesa. Wanyesa zi travaux za sa dio munya huja sima. Wanyesa i terrain football ikao dia fanyilwa sima. Wanyesa ya mapano solaire ikao dia installewa harumwa lijera la Pomoni. Ubuzu wanyesa i courant ya madji ikao mateka ifu. Mkhada kwa basi. Harumwa lijera la Pomoni tujuyo de Lingoni. Sielewa mbane vwana pare la usine, lolutulwa, vwa pare DG ko lanku la Shimlime, vwana i courant ya madji ya Bambao la Mtsanga ido. Vwana l'école ikauza Nyumakele, zendelea. Izi hazini piyo, zini de Azali unalo leo, ivo mbuze nwambie, pvande wa Komori, tongoritsa ude ivi, bande ka ude urina mfaume. Asele zimbe sifanye jitihadi. Zi infrastructure. Wantru wasoni, zo sifanye shihaba. Be wakati de wowo, isenda parallèle ne spema za mafonctionnaire. Wanyawe. Kalishi mwanamshe rakubara ilewa. Mafonctionnaire, Federico Rwali Boyo. Président zalawa, weka lawa. Bale gilika kolawa. Ya tsorongula mba alawe nda simia. Aba, rina maha, rina mezi minga plutôt, rangu de wakati ya jambe corona jengia, kavwasa bouger. Rina mezi minga pvi rangu i corona ngia, rishuhudia uka même des pays développés, wa harumwa problème, kesi nga titi. Na Komori, umwezi wa hifa, wantru wasilifu. Komori, pare lisifanyile. Komori, ndrongo sendelea. Pvando Komori djelika msaada wa yezi kauli ya pvira kabla ya Azali ujo ngia pvani. Djela Azali kapara msaada wo, abuzu na zili kauli sifanya leo. Basi yatsoka émergence, ipasi kamwe direct à 100%. Mana hindri ni yatsohundra misaada ila, Ikililu yakawihundra, Sambi yakawihundra, mana hindri? Ewa, imisaada ndo ukamba mana kasi ipara. Pvale apara yes, pvale mwavote, be wakati ndo uka aho masharingia harumwa maradhi yani ka Mungu, apvendza afanye examen yani. Wala sitsunge tu. Ya maradhi yani corona. Corona ya sifidia, mfaume kasidjuwa bouger. Kapvasa nda avion, kapvasa nda bateau. Donc, du coup, pvanu ndo mtru ndo, mtru mbolwa shintru, wakati wadji déplacer wana mparo mwanyaho le, wa mwenye système za, zo kazisi. Donc, maintenant, uka kazisi, leo, waye asifanya, bate yahe, nde shahe, sha nsidju, ya lazima nishile umma. Zini fundi bo vo Komori. He wanu. No. Pvale kele Sumani leo, raila tala harumwa corona. Wontru mtsaye, Azali Assoumani. Wontru jamreme mtayi. Wontru mtisamba pvanu ufanya jeje. Mwana, wapvira tempa mpaka ya hula. Affaire zini kele simoni kamba ne a dépassé ha. Ikele simoni kika vwa size ndawo, nsidju. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ntsongo sendelea. Hiwanu. Hiwanyawe. Umuhima urema wa Komori apvaha, emezi ya mwiso yinu, ndo umwenje. Mwenje ngo kati hao, wakati mwindji, ye shawiri hindri. Hulana na mkabala wa mwenje, nisifikira mba, wami sika directeur hydrocarbures, tsila hydrocarbures, tsila tsende EPAM, wende EPAM tsidja Unicor, pvale leo haina dhwamana, harumwa idara yahe, ni lazima wani afanye ze jitihadi. Nsamina amba hulana na madhwamana, ikao nde walo. Jitihadi tsutsorongwa makasifanya. Mana kapvasi mwanadamu atsopvendza leo, adjipara mba ne asifanya ntrongo, ne asifanye ntrongo ndjema apara résultat ndjema. Pvama ntrongo ndzima. Ndo ukamba narikubaliane. Za kweli ntrongo za mwenje zintrongo nyingi, na Komori hatru wana. Umwenje usasha ndrungia mwando gazuwali. Gazuwali ni leo wakati yarengwa nda. Gazuwali ya lazima ni pati itrilwe, mashini zipatiwe, ni kore parvana. Arsidale, wakati ridjo harumwa corona pvanu, ya maesha pidjo au niveau international, ya heya. Mais kama ntsa ya heya, ça veut dire que pvapvo gazuwali, aheya, sohole, aheya, madini yangina, ya heya, yo ndi yatsonga, taona, Rais Azali, akubali, adjabuwa, amba haina mtru ikao a commandé produit alimentaire, la douane, asi bénéficier 30% harumwa ezi misho. Zile pio fasiri ya pvale, nde haya maesha namna ikao nde ya heya. Pvapvo leo, wasi kari produire gazuwali. Carburant kari produire. Donc, du coup, neka idja i gazuwali. Idja, idja, namna ikao nde idjao. Yafaru nde EDA, EDA karahanda akobuliwa nafasi za quota ya carburant. Ikao ndako djuwa volwayo, leo i quota yo, kaya maintenir toujours. Ivungwa mpapvi. Be pvapvo, ukaya vungwa mpapvi. Waye, itso lazima ni, neka tsongwa waye. Pvapvo nde u directeur général we Sonelec. Waye, wa organiser, hata ike, i quota ilo, wadjarange, ikure parvani hata. Ikari nwandzana ngaliye apvahanu, hula harumwa lesiwa la Ngazidja, ngapvo ye centrale solaire iliyo harumwa le omdji wa Fumbuni, ikao itsoule pvanu ngapvo ka décembre zela kile, ngazidjo unikiwa ye Sonelec. Hunu harumwa lesiwa la Ndzuwani, ye centrale ya Pomoni, rishiya mtaalamu mdzima lelo pvala haonesa ukaya, pvanu, ikao lazima ike centrale yinu ike opérationnel. Shesha tsongeza, itso opérationnel, uka Sonelec katsukubali ye processus ya he branchement. Ya uconnecter ye centrale ne Sonelec. Ndrongoo ikao zishangaza, yele suala lilo, ni madhwamana mli, ngamlirenga namnadje, holiho kao tsi le directeur général wa he Sonelec sha, iyo, holiho ngatsoka ya we mdzima. Mengoni mwa ye madhwamana ikao lelo, Rais Azali, harumwa ye politiki, hakubali uka ngoko usoni, ngapvo lazima suala hama la ilo riuzise. E problème yo ndapvi? Monsieur Nono, ntsana hambe tonzima. Pvale wami, mode halo zensa wao. Pvale wami yangu hususwani, Sohole. Be, tonzima de nsonisa. Pvale leo, harumwa i Sonelec. Pvao dhwamana ikao, apvapvo, pvao central, yaani directeur général, pvwana o région. Affaire zini ikao leo pvwa mapanneaux solaires, pvwane ukamane de hydraulique hunu. Wantru wo piyo, sami namba leo i sirikali mbio zao, wasena mbio, wasaidishe ya maesha ya mraya mtiti. Akena kura, ile maesha ya juu ya basa. Pvapvo leo, husuna solaire, husuna centrale ya Ntsenani, zintrongo mbili za tafauti. Sirikali alo harabani, waida juao i contrat ya unu mwenye panneau, waida juao ne contrat ya unu mwenye i centrale ya Ntsenani, mais namtsanganyiwa zitrongo zizo, nsami namba pvao mntru lazima nadjibu, wamne kazi ya tsidjibu, tasari ndje ndjibu, suala, tsidji mwandru wala mwiso, pvao djo koma. Udhwamana we Sonelec, soit au niveau d'Anjouan, au au niveau central, labda wedalo apte. Ah, mana ngari mutadjao ya éclaircisse, parce que ngapvo udu ho seulement, le suala ukari hisi ukaya e centrale ya Pomoni, ya solaire, ihisa, kapvatsi shaka. O udzirongo ndapvi, wakati kao rinikiwa ya ukaya ye centrale solaire, ngedjo u alimenter ye nusu ya, ye moitié, de moitié ya hele isiwa la Ndzuwani. Yapvo iyo impact nkuu. Ikao ngedjo uparaniha yahusu e développement ya ankiba ya yontsi. Sami namba wa Ndzuwani, ukao ndo Ndzuwani, natsomi amba ufanye mashwara meso, ushindo upara u directeur wa Sonelec. Waye zifikira amba ndalo mutadji, wa ushinda aeleze u umma wa Komori, waelewe ulawana na suala lini kaudewa nidisalo, na waye sami namba ne, tsi mguguru, katsuka mguguru, harumwa upande. Ha suala la mwiso, bwana Mirwat Abdou, lili suala lihalikianao ne ntsohole, usiku wa djana, rishia makalima yarongolwa ni baadhwi ya maraya ya ukaya ngapvo ze points de vente yahe politique yahe décentralisation yahe ntsohole yahe maraya, waitia ndziani ya uruhusu ye ntsohole ike karibu ne maraya. Sha ri pvandza rangalie ri mndru ukaya harumwa wo mdji wa Domoni, ngapvo point de vente ya wahi ya bulwa 2 mois, idja yende ibalwa ne impôt. Ipvanu ngapvo sirikali mbili pvanu, ngapvo sirikali yahe she isiwa sha Ndzuwani, ne sirikali ya daula ya huzi, yaani yenda yabaya ye point de vente ya Domoni. Bwana Nono, masuala ukasi mangu be, ntsofanya jitihadi na mimi yadjibu. Be, na doa mwema. Bon, ntrongo ntso mbili, Nono. Wambe dhwamana muhuu wa shirika la Sohole. Ukangu ndo dhwamana muhuu wa shirika la Sohole. Ntsanu hambia amba Nsoholeni, ukaya ngu na nomewa. C'était le mois de juillet 2019. Rangu nano mwa topare leo tsina mwaha na mezi minne. Wakati nangia harumwa shirika la Nsohole, trongo ya mwando naifanya, tsifanya diagnostic. Utsaha ndjuwe upvanu pvanu djo fanyiwa hazi. Wakati nafanya diagnostic, tsipara mba Nsohole, i société ya Onicor, kasina faida ipara. Managing. Nsohole, président Azali avotewa en 2016, wakati avotewa, wakati yapara avril 2016. Pvwadja pvwafanyilwa arrêté, ye arrêté yo vice-président Djanfar, nena ministre Cheikhane, wasinyi arrêté yo ha amri ya idaula wapvuwe ibei ye Nsohole. Ibei ni yadja yapvulwa tonne krahandra Nsohole yakodzwa 283 000. La tonne. La tonne. Utsodjo irongo shikomori. 283 000. 283 000, yapvo ngaridjo hamba ukaya izo zihwi mengo mitsanu na ziranda. Zihwi mengo mitsanu na ziranda. Voilà. Basi Rais Azali, wakati aja, apvua 30 000 ntsohole. I 30 000 wakati apvua pvapvo ntsohole jamba la tonne 253 000. I 253 000 iyo, baanda aja ipvua, pvapvo mraya mtiti, alazima ni ntsohole, wengi wa ithamani ya ntsohole, kuna ntsohole 7000. I prix de gros, 6750. I prix ya Onicor mbele za grossiste, 6325. Itsohole ni kule thamani ino haina mnayi. Be, wa Komori kwezi. Risidale, amba pvani kapvwana ntrongo ifanyishihao, pvwatsina shara. Itsohole ni wakati yakojudzwa 283 000. Pvwafanyilwa shintsurungulo structure de prix. Wantru warakentsi wantru watwaliya. Itsohole isundwa kisaje, ihuvahidziwa pvanu yandulwa hata huwa Sud Komori kisaje, ila duwani kisaje, zigharama, gharama, gharama ngati kisaje, wakati wantru warentsi amba thamani, ifaida lazima ni Onicor ipare kisaje, wantru warentsi amba ithamani, isikentsi haina mnayi. Thamani wakati yentsiwa, ya kuaplikewa, isociété kapvwaka problème. Itso konisa. Raisi ga aja pvwa ntsohole avril 2016. 30 000. Be 30 000 wakati yapvo ini raisi yaipvua ha niaba ya hukamba asipvendza wa Komori wapare maesha rahisi. Intsi katsi irungwa pvo zitsikana tengwe. Tsidju. Na kwanyesa amba leo Raisi Azali, itsohole kilo ya ntsohole ika 250 francs. Wakati aja, alo harumwa yezi, akana usikitifu wa hukamba ilazimu ni mwana Mkomori asome, raisi nde wewe wa Azali, aja tsashiya wa Komori amba ntsimiyani, mkubali mruhusu, ritrie riali 10. Harumwa ntsohole, izi riali 10 zini, zendelee ya malezi ya wana watru ka uderwa wasomao. Kinyume ya ukamba ne, woka washinda watowa no mwendze, berke ne université ntsi djo watru wani. Atsambe izi riali 10 zini, zingia harumwa université. Baadhwi ya Komori wamtili yabwe. Kawaida yo ntrongo iyo. Be zahe, ipvo lwamba we baba mwendza imani, baba mwendza tima, baba ikao lo wasipvendza. Asamini zo ikao ndo asifanya. Amentene. Itsohole ija kilo 300 francs. Zendelea. Amalize yezi yahe ko. Pvwaja wangina. Wangina wakati aja, harumwa ile yakamba kilo 300 francs, aja tria riali 20, kilo irende ha 400 francs. Pvwangedze ha 100 francs par kilo. Wala karimwambe 100 francs ni, isendra nde mkiri kadha, isendra nde l'école kadha, isendro fanya pare kadha, isendro komwe igalawa, kapvwasi ridja. 100 francs yingia. 100 francs wakati yangia, baadhwi yao wareme saba. Wareme koti. Wareme koti. Yo 100 francs. Pvapvo itsohole, kinyume ya 300 francs ya kilo, 400 francs. Ezi. Mandeko. Itourne ezi. Nde wewe Azali ule aja kuzwa aregea. Wakati aja aregea, atowe 100 francs ile yakatulwa, wala karedjwe fasiri yayo. Aja lishinde 300 francs ile kaudaka ikubaliwaye. Ika 250, atria 50 francs, anyesa mbe 50 francs ni madhumuni de université. Baanda pvwakaja pvwa 300 francs, aitowa. Aregeze 300 francs. Wa Komori kare masami. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mwenyezi Mungu atsoha fazi. Dukumu mbapvo. Wanyawe. Karishira pvendzana. Karishira kubali. Za mwananya Mkomori. Ikao ndo afanyao. Aifanya ngema. Rakubali rashaishi. Rarema sama. Ile wangine ikao, nde katsa afanye ngema, akipara mba kasire mwasama, ajutsa afanya ngema. Pvapvo mundru pvapvo, hauja masuala. Pvapvo, wami wakati naja naparisa mba uraisi apve itsohole. Isociété kaisipare faida, ya lazimu. Be itsohole itswa ija, wantru wasondwa ngiri magaza. Dhwamana wangu, yani wa mwando waka. Wantru wasa ngiri magaza. Na pvapvo rangu yatswa, upvaidzwa te waswili nge port, releve taxe à la douane, déjà ware mojo idza problème. Pvapvo wami tsi yatsidjambia amba lazima nizie, tsisajiri tsena magaza. Be neka tsizia tsajiri magaza. Bana non, non. Isoleni yo tula ma conteneur déjà. Na si conteneur ikao nde tula idja, port ya Ngazidja pvapvo, nefanya siku 11, remo runge siku ya 12 sur Estari. Lone tsaha conteneur 100 zidja. Nsoleni bandza tsajiri magaza. Nsitria de havi. Na bandza ikao neka tsi tsirenge nsoleni nsitria mwa magaza. Nsajiri magaza, nisizitu hangamidza shirika. Pvo tsidjamba amba upesi lazima nifikiri, wongo lazima ufanye hazi. Pvapvo nde pvanu nadja napare fikira, ukamba ne, itso lazima ni, nidje nibuwe point de vente. E point de vente si mana zo ntrini. Mana zo ntrini. Voilà, très bien. Mana si point de vente zini, hamwando, nde hutsonga mrangi alo Nyimakeni, alo Domoni, alo Moya, alo Sima, alo Mitsamihuli, alo Fumbuni Mbadjini, alo Nyumashiwa. Be, adjipara be nsohole ile, mtru ule alo harumwa mabavu ya nasi tebani, akorenga ligari la shuku adjo nunue nsohole, abuzu aheya, ahe mwezi walizayo, atria, yaani atria faida, ya ukamba faida ile. Yimlipve courant ya dagoni, yimlipve shahula shahe, yimlipve ordonnance yahe, yimlipve zinguo za wana wahe, yimlipve, yimlipve, yimlipve. Pvapvo mraiya tsidjipara mane, insohole ile yaka lazima ni ayipare haumwa, harumwa urahisi ule, urahisi apvendza, be washashi, wasidhulumu watiti. Watiti. Tsidjamba mbe lazima nidje nibuwe isi point de vente zini. Pvo point de vente zini mana zo, nde ukurubishe nsohole ke karibu déjà, bandelo karibu, nidjuwe, nistahi, nizisharan, she nsohole, bei ye nsohole. Bei ye nsohole, Komori, 6325, 6750, 7000, bei ntraru. Onikora siliza grossiste, grossiste alidze udétaillant. Bei ntraru. Nsohole yende tezi 17 000. Yo nde pvanu, nadja nabuwa si point de vente. Mraisi para raisi. Iroli ya pvili, nsohole ndo uyoyo, zi point de vente zini, zini emploi zicréé hao petit à petit. Mana wakati nabuwa point de vente Domoni, nabuwa point de vente Nyumakele, Sima, na pvwangina. Point de vente zini, pvwasirengwa magardien wayili, waka pvapvo, pvwasirengwa wantru wa udzu, wantru wale wa udzao na magardien wale, wana mwari yalo mparo mwezi wa ifa. Mwenyewe nyumba yagiriwa, harumwa nsohole ile, baanda ika uka wasi magasin za pamu, harumwa zone ile. Asipara mwari yale. Pvapvo, zi activités zina na ubasa uha. Leo wa Komori, riye shivo zipvanu. Raisi Azali. Harumwa zipatano za masofera. Baanda ika masofera wasi lankelo. Amba lipare kasi djema. Waswamilwa. Mwaha wa 2019. Waswamilwa. Zipatano za vignette, vignette. Vignette. Waswamilwa. Leo ukaswamilwa. Ile mahaba, ile imani, uraisi, tsu kama nile uraisi atsudjuwa kubali, mpesa modezo, asike tu azalisha swamihi, wakati kolwa silindwa, alipve ma fonctionnaire. Pesa zila zilipva ma fonctionnaire zipara de hapa, dezi mishuluzo. Akaliara, atowa fidia. Hezi taabu. Hezi taabu zilio, oui, harumwa entsi za akaliana. Corona, akaliana. Alishi. Bale wo mwananya ikao leo wuna impôt. Wakati ikao leo Richard Bois magasin. Point de vente. Kayafanya ta mwezi. Point de vente ya Domoni kayafanya mwezi. Itati ye suku ya bulwa, ike iviri Facebook, wantru wasiona, na itati yadja ya bwala, isi idjulwa, même pas un mois. Un mois magasin yadja bwala, ya point de vente ya bwala. Wosikitifu. Wakati tsawa ni patente. Si ma patente. Wakati ikao Ngazidja, Ngazidja leo politique ya point de vente zinu. Wasivoze. Wasena mbio. Yo marathon de do. Kila bavu wasa point de vente ini, we pare bulwe. Wala, rangu wakati raza msa Ngazidja, pvwa zilo amba zifanya mezi minne, pvwa zilo amba zifanya mezi mitsanu, sa paro kia point de vente ndzima apvo, ya bwala. Randisa hunu Ndzuwani, de Domoni, même pas un mois ibwala. Be, sami namba labda, pvwa bandu za ntrongo mdjini, bandu ya wananya ikao ndo walo impôt, kawazielewa, Wafanya hayina mrene wadjo wazielewe. Ne, wadjo wabudiwe zi points de vente izo, djo zendelee. Mana samini, amba zizo nde tsutsongao, maesha matiti ya mraya, yadjo yendelee. Marahaba, marahaba, bwana dhwamana jimla, marahaba, ha dakika ndzima ya hurongoza Wakomori ikao waka uridunga harumwa mpango, ngwaridungao pvanu, harumwa ye shabakati la internet, ya ngwadjo uridunga, harumwa yezi habari zahatru za Komori, ngauna dakika ya urongoza Wakomori. Kwezi watukufu wa Komori, hau jimlifu wanu, rangu ndo walo Komori, rangu nde diaspora, rangu ndo walo mbali, harumwa ye dunia. Salama na amani. Risifereshiana wa Komori. Risifereshiana mana leo rina takriban mwezi risona, riono, harumwa zi Facebook, zo ikao nde zako habidiwa, zo ikao nde zako rongolwa. Ata itsongo, baadhwi ya wanadamu, wapva mengo ulimengu, ha hamu na huzuni, waweka udo tension, mana waka welewa huka idati ya le 23, yo tambe joti ha. Be, alhamdulillahi rabbil alamina, hayi imani ya madhwamana ikao ndelo, hayi imani ya Wakomori, ha uelevu wa Wakomori, waelewa, wanyesa, wanyesa Wakomori, walo ntsi dju na walo mwendze, huka yi Komori, kayisi tayari, wala kayitsuka tayari, ya hudje dje ibabanyisiwe, na wantru ikao leo, kawasina imani, ne Komori. Ndele ne rongomba, ubu utiha. Ubu utiha. Ubu utiha. Ubu utiha, hama nde namna bwana dhwamana jimla yazionesa. Ngaritosao, nyontsi pia mwakantsi mwastahamiliya ha udunga wo mpango makhsusu na umweshelezi zani ya ukaya mtsilawe harumwa o udo wahe shabakati la internet ya uka ngasi harumwa lesiwa la